Yu bun fa u de. We bari odo, fa u de. We bari odo, fa u tan. We bari odo, yu bun fa u de. We bari odo, fa u de. We bari odo, fa u tan ba. Kondre, we bari odo, yu bun fa u de. We bari odo, fa u de. We bari odo, fa u tan. Kondre, we bari odo, yu bun fa u de. We bari odo, fa u de. We bari odo, fa u tan. Kondre, we bari odo, yu bun fa u de. Trowe watra na gorobeji maisa, trowe watra na gorobeji maisa. Mama no mandi we, goro no mandi we gi wi wanu. Trowe watra na gorobeji maisa, trowe watra na gorobeji maisa. Mama no mandi we. Panya u de kari mi o, mi no man kon. Dyenje loyo, mi no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa man libi tan. Mi dondro dwengo, mi no man kon. Panya u de kari mi o, no man kon. Dyenje loyo, no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa man libi tan. Dondro dwengo, no man kon. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. Yeah, yeah, baya, san wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. San wi e du, san wi e Pikin un pikin unsrefi, dan meki wan kofo. Aye, aye, sani na doro. Aye, aye, sani na doro. Aye. Tye, ma pikin un pikin unsrefi, dan meki wan kofo. Aye, aye, sani na doro. Aye, aye, sani na doro. Aye. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. A no mi dada, mi na uma, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. A no mi dada, mi na uma. Odi, odi, odi mensen, goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond, pe un mag de. Mi e bari odi, ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient, Kantasi obia. A obia disi nen na Titi. Mensen, odi, odi, lespeki, grani, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. Mi pikin fu liba e bari odi gi iniwan bigi sama san de a lotu, èn mi e bari odi gi den bigisma fu unu fu kon tide èn tyari un kon tide fesi a tv, a radio, a telefoon, fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Mensen, goeiedag, goeiedag. Mi e bari odi nanga lespeki nanga sakafasi. Mi na no wan sma nomo dan Gino Vient, mi taki en kaba. Mi e bari un dape odi tapu a sonde bakadati, als ik maar weet, vandaag is de, mi no sabi so dei na tide, san mi denki na 23 juni 2024, mensen. En vandaag is zondag, mensen. A faya, a faya dyaso. Now de na ongeveer, san mi denki na 95 graden dyaso Fahrenheit dyaso na ini Amerika, in New Jersey pe mi de, Amerika. En a man faya. Mi e taigi, a man faya. Helemaal, helemaal, echte, echte. Yu no man tan langa doro, yu no man waka strati bijna. Yu no man tan langa na dorosei. Yu no man, yu abi lontu ini sei. Fa a faya. Mensen, zo heet is het hier. Ma mi e bari un odi, lespeki grani, mi e bari den sma pe na Sranan kondre wan bigi odi. Kon mi taki disi, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu sabana, mi pikin fu loktu, mi pikin fu liba. Mi e bari odi gi unu nanga lespeki nanga sakafasi. Mi na obiaman Gino Fiet. Ma san kon ini mi ede fu taki, ma mi no sabi san kon ini mi ede fu taki, ma in elk geval. Ma mi e bari wan odi, èn mi e bari den sma pe na Sranan kondre, pe na Para, Coronie, Nickerie, Saramacca, Boven, Brokopondo, Nickerie, Saramacca, Loango, Guyaba kondre, Drietabbetje, ala den presi dape na Sranan kondre san mi no kari, èn den sma dape na kilometer 38, mi mma dape, Masi Peroti, san e siki ete tyuso, maar e meki en falek switi, mi e bari odi fu dya uit anga Ronnie Fiet, anga den tra brada nanga sisa fu mi dape, anga alamala brada nanga sisa na Sranan kondre, dape na Latour pasi, un no fergiti Pont Buiten, Kweeklust, Ephraimszegen, ala den presi dape, abra broki dape, te ini a Kroonstad, Paramaribo, Oost, West, Zuid. Mi e bari un dape wan bigi odi, èn mi e bari dape na Frans Guyana wan bigi odi, lespeki grani Celine, Veronica, odi, odi. Èn dan ga yu na Nederland, mi e bari Zwolle dape wan bigi odi, den sma dape na Zwolle, mi e bari den sma dape na Arnhem, Rotterdam, Groningen, Utrecht. Bemre dape, un alamala dape mi e bari wan bigi odi, èn den presi san mi no kari, Lelystad, odi, odi dape na Orsino James dape, mi kisi dape, odi, odi. Èn den sma dape ini Frankrijk, odi, odi, lespeki Mels, un alamala dape, odi, odi, Bayo. Èn den sma dape na België dape, Orlando, Orlando dape, Soline, Colonie, ala sma dape, Consuela, ala sma dape mi e bari wan bigi odi, san mi no bari odi dape tide ini a program Akomfo na wi sani, maar mensen, odi, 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 odi. Mensen, mi sabi wan lo fu unu kari mi. Mijn telefoon is gemessed up. A no broko, is gemessed up. Mi bai wan tra telefoon. Mi ben abi seni a telefoon dati gwe baka tu, omdat a telefoon dati te yu e kari mi, mi no e kisi a telefoon, a disi a telefoon e taigi mi taki mi no abi service. Ala sortu sani mi probeer, ala sortu sani, mensen, daarom wan lo sma kari mi èn dan mi no piki, omdat mi no man si te yu e kari, a e go rechtstreeks tapu mi voicemail of san, mi no sabi san e psa, mensen. Is een helemaal groot probleem met mijn telefoon. Èn dido dido, mi switch go tapu wan tra telefoon, now mi hoop a dati wroko, mensen. Un no neem mi kwalijk dati un kari mi, un seni sani kon, dan mi no piki unu, maar wegens dati, dido dido, mi telefoon messed up, mensen. Na a tori dati mi wani tyari kon gi unu. Mi e fersteri ala sma pe na Sranan kondre, na powtu tapu a grontapu, mi e fersteri unu, èn mi e fersteri a sisa disi, Letitia Goring, ben tapu wan bigi yari a dei san, wantu dei san pasa, mi e fersteri dyaso nanga a dei fu en. Anga ala den sma san ben abi friyari oso, mi e fersteri unu anga un friyari oso, un nyan, un dringi, san un du, un poko poko, un smoko sigara, un nyan kasiri, un nyan wan pepre watra, un nyan ala sortu sani heri heri. Un nyan wan doifi supu, a no yorka supu, wan doifi supu. Ya, mensen. En mi e wensi un vele, vele jaren na deze, mensen. Den sma san abi siki, wan leki mi mma na oso, mi e begi ala tata, mi e begi ala den konfo, dati meki a kon betre es'esi anga ala den wan san de na at'oso, un kon betre es'esi go anga go na un lobiwan baka na oso. Den wan tyari den san tyari den lobiwan go na sabaga, na sabana, mi e kondoleri fu dya uit anga ala lespeki nanga sakafasi, mensen. Mensen, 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 tori leki tori, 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 tori. Ma mensen, tide wi o taki abra na a difrenti fu a Aisa fodu nanga a fodu, mensen. Moi tori, moi tori. Ma mensen, san mi wani taigi unu toch. Luku a grontapu switi. Oh mi yee, a switi, a natuur. Ala sani, ma yu si libisma. Hey, mensen. Wan sani san wan libisma nomo kan taki kan pori yu heri libi. Kan pori yu heri libi, kan kiri yu tu. Kan malengri yu tu. Wan nomo. Èn mensen, ma mi o taigi yu wan sani. Solanga yu e bribi tapu yusrefi, solanga yu e bribi tapu a Nana Tata. Efu yu du wan sani san no de na leti, dan altijd un mus go na Nana Tata, aksi Nana Tata pardon fu san un du. Èn aksi libisma, aksi yorka, aksi konfo pardon fu san un du. Bikasi sonten a de na unu san un meki fowtu, dan un no sabi èn un no man si dati un meki fowtu. Ma dan sonten un luku pe a fowtu de, son leisi a de na wan sma, son leisi a de ala tu sma. Dan un e aksi unsrefi pardon nanga lespeki nanga sakafasi. Ma mi sa mu taigi un brada, lobi yusrefi, bribi ini yusrefi, èn tron wan nanga yusrefi. No kon nanga no wan prakseri, no wan denki ini yu ede tak' yu o trowe yusrefi. Bikasi sama manipuleri yu, sama naki yu, sama du ala sortu sani. Nee mensen, brasa yusrefi èn bribi tapu yusrefi èn bribi tapu Anana Tata, bikasi yu na yu. Yu na konfo, yu na yorka. Efu yu trowe yusrefi gwe, san yu du tapu a grontapu? San yu du nanga yusrefi? Bikasi a no de na fa fu go teki wan, go brasa wan sani san no fu yu. San no fu yu srefsrefi, san na wan manipulasi. Èn no lon baka, a no go drai a tape over en over san wi bigisma sori unu, e taigi un dya, yu mus bribi ini a Bijbel, yu mus bribi ini moslim, yu mus bribi ini hindu, yu mus bribi ini disi dati. Ya, sonten yu abi fu teki wan houvast èn taki disi mi o teki èn disi mi o bribi ini en. Ma yu no kan abra fu wan trawan go na trawan, go na trawan, go na trawan. San yu e du? Yu e bruya yusrefi. Yu e bruya yusrefi helemaal uit. Te nanga lasi yu e snapu, èn te nanga lasi yu kan kon law. Omdat san ede, brada sisa, luku a grontapu, ala sma e taki a grontapu na, son sma e taki a grontapu na prati nanga leti. Ma a no tru. A no tru srefsrefi. A grontapu no prati srefsrefi, a grontapu de leki fa a de. Ma son presi libisma go mess en op, broko en, du san den denki den du, èn du san den denki taki den meki sani kon moro betre gi libisma. Ma libisma no aksi den. Yu ferstan? Èn dan yu e si tide aan de dag, ala sortu problem de now tapu a grontapu. Feti e feti, sma e dede leki lata nanga ala, yongu. A grontapu disi moeilijk ini a ten san wi e go. Èn daarom mi e taigi un brada sisa, un brasa unsrefi èn bribi ini yusrefi. No meki no wan fowtu, no meki sma tyari manipulasi kon na yu tapu. Denki èn prakseri na wan, luku èn no drai yu ai, yere èn no tapu yesi, smeri èn no tapu noso. Du san yu abi fu du èn tyari yusrefi na a fasi fa yu wani, fa na Tata poti en gi yu. Waka yu pasi, no suku waka wan trawan pasi. Bikasi efu yu waka wan trawan pasi, a no yu pasi. Efu wan sani de, yu no kan go taki, ai, na a sma meki mi. No, na yusrefi, bikasi yu wani go waka a sma pasi. Èn no abi bigi ai tapu noti. Want te yu si trawan abi èn yu no abi, of te yu si trawan abi moro dan yu, dan yu go denki taki no, mi wani de leki a sma èn mi wani abi san a sma abi. No du dati. Bikasi yu no sabi san a sma du fu doro san a abi tide. San yu abi, yu sabi fa yu doro nanga en. Omdat san ede, brada sisa, wan lo sani de tapu a grontapu san libisma poti, san libisma e meki sma bruya, èn meki libisma du sani san den no musu du. Srefsrefi. Yu ferstan, brada sisa? Èn dido dido, wi leki libisma, brada nanga sisa, un mus sabi wan sani taki noti no de san yu mus abi, san yu no musu abi. Yu ferstan? Omdat san ede, brada nanga sisa, na Tata gi iniwan sma wan buku, wan pasi. Efu yu wani tyentyi na buku èn tyentyi yu pasi, a de na yu. Ma te fuka waka miti yu nanga den pikin nanga granpikin san e kon na baka, yu no mus go taki ya, pe konfo de, pe a bribi mi abi ini Anana Tata èn ini misrefi. Ma a no na Tata tyentyi yu pasi èn tyentyi yu buku, a yusrefi du en. Dan a frantwortu yu no mus go suku na trawan, na Anana Tata nanga den konfo fu yu. Yu mus suku en na yu. Bikasi son sma, sani e pasa nanga den. Te sani pasa nanga den, den no wani teki frantwortu, den wani poti en tapu wan sma nomo. No. Den man e taki, te wan e taki, te wan sani de, den man e taki altijd komt tot is, de dood heeft altijd een oorzaak. Yu ferstan? Èn a sani de, te wan sma e taki abra wan tori, no teki ala san a e taki èn denki tu. Leki fa tide mi e tyari a program A Konfo, na wi sani gi unu. No teki ala sani san mi tyari kon èn teki direct. Go denki, taki nanga yusrefi, èn teki san mi tyari kon èn poti en nanga yu eigi denki, èn yu e meki wan fu en. Yu ferstan? Want efu yu teki ala san mi taki, sonten, sonten. Sanede mi e taigi unu dati toch, brada sisa? Omdati na leki te mi e koti wan luku èn poti sma tapu pasi, hè? Dan te mi e waka, te Titi e waka kon nanga den tra bakaman fu en, dan altijd te den si, den no e taki ala, bikasi den taki altijd taki mi mus gi yu bigi sama na grani, den sabi san den abi fu kon sori yu. Want efu mi taki ala, dan mi no e lespeki den bigi sama fu yu. Yu ferstan? Èn dan yu no man si san den bigi sama fu yu kan du. Bikasi yu wani fu si èn fu yere èn fu smeri san den bigi sama kan tyari kon gi yu. Dan mi no kan kon fu gi ala sani. Teki wan preti dan mi poti nyan, ala sani, stimulus, ala sani, dan yu tapu na taki teki dya go nyan. Mi no kan du dati srefsrefi. Bikasi dan mi e lasi a lespeki fu den bigi sama fu yu. Bika den bigi sama e sori mi san mi e taigi yu, ma sonten sani san den sori mi, mi no mag taigi yu. Yu ferstan? Bikasi densrefi o waka kon taigi yu. Yu ferstan? Èn dido, dido, un mus sabi wan sani, taki wi leki libisama, wi alamala abi konfo, wi alamala abi sabi. Yu ferstan? A no de taki yu no abi. A no de taki yu brada of yu sisa abi moro yu. No, yu abi. Ma yu leki libisma mus lespeki yu brada. Yu ferstan? Èn lespeki ala sama san de na lontu. Ma a sani dati yu no e si san e psa. No. Brada, sisa no wani lespeki a trawan, bikasi trawan e feni taki disi abi so, of disi e taki tumsi, of disi e prei mevrouw De Weten, meneer De Weten, ala sortu sani, dan a dyugudyugu disi e psa. Èn daarom yu abi a prati. Daarom sonten, sonten yu abi dri no e taki nanga disi, tu no e taki nanga disi. Èn a sani dati no kan srefsrefi. A wan fu famiri mus de altijd, ma sonten, sonten a no kan. Bikasi ini famiri yu abi someni dyugudyugu, someni takitaki. Na leki mama nanga papa. Yu abi mma, yu abi ppa, ma sonten den de, ma den no de. Sonten den waka wan fasi taki yu no man go na den, yu no man taki tori nanga den srefsrefi. Èn sonten, sonten den si yu luku, den si yu leki wan bangi. Bikasi yu e gi den, yu e gi den, den lafu, den ala sortu sani, ma ini den ati den no lobi srefsrefi. Wan dyarusu de. Èn so yu abi famiri, yu abi mama, brada, sisa, omu, tante, suma, granmama, ala sortu sani. Den teki den pikin, den teki den granpikin èn gebruik den fu du san den wani, fu abi san den wani. Èn dati a wan sani san no bun tapu na grontapu disi, a mindri libisama. Tide wi o taki abra a fodu anga Aisa fodu. Wi ala sabi taki Aisa fodu èn Aisa na gronkonfo den kari den. Yu ferstan? A no kari den, na so den de. Bikasi den e waka tapu den posu, kon poti en so, den posu na wan dagwe sneki. Na wan sneki. Ma leki fa mi taki ini wan den program taki a no ala dagwe sneki konfo fodu e waka na den tapu. No. A no alamala. Èn daarom sonten, sonten sma te den si wan dagwe sneki den e frede. Den taki ala sortu sani. No. Want luku, na Pontpoiti pe mi mopo, pe mi gebore, pe mi tan pe ete. Dagwe sneki ben lai, lai, lai ini a presi dape. O mi ye. Ala dei yu kan si dagwe sneki dape. Ala dei, a dape ben de tan pe fu de. Ala dei yu kan si. Langa wan, pikin wan, bigi wan, ala trobi. Omdati na den presi dape, a dape den e tan. Ma no taki dati wan fodu de. Son presi yu abi. Wan mi sabi, tapu mi dyari, wan ben de na fu a presi. Yu ferstan? Want a man dati a dati dape. En hij verdwijnt zo leisi. Yu ferstan, mi e gi a tori dati kba. Hij verdwijnt. Hij kon, hij gwe. Yu kon, yu luku a man. Mi kon, altijd mi e go luku en. Altijd mi e go luku en. Mi no sabi san ede. Altijd mi e go luku en. Mi go luku en, a de na bon. O, yu de ape. Dan mi e gwe. Wan man de na bon. Dan mi e gwe. Dan mi no e span. Mi no e ben frede. Mi no e ben frede. Ma te yu go baka, a man verdwijn. Yu go luku baka, a no de. Dan baka wan ten, dan yu kon baka. Fa yu waka go ini a bon, mi no sabi. Mi no sabi, mi no sabi pe yu kmopo. A de, èn a de altijd tapu wan presi nomo. Sem, sem, sem presi. Èn e tyentyi presi. Tapu a sem presi. Dan mi e si en. Ma mi no sabi efu na a presi sani, ma mi ben si en. Yu ferstan? Èn sonten, sonten kande ben de a fodu fu mi, mi no sabi. Ma in elk geval, mensen. Wan fodu toch, na wan gro konfo leki fa mi taki en. A man dati toch, yu kan abi en tu fasi. Wan san de, kande, ini wan famiri yu abi moro wan fodu. Ini wan famiri yu abi moro wan fodu. Ini wan famiri yu abi moro wan Aisa. San mi denki mi topic ben de, fodu, Aisa fodu, nanga Aisa. Mi o tyentyi a topic fu mi. O de fodu, san na diferenti fu Aisa fodu èn Aisa fodu. A Aisa a wan gowinti pe en posu na wan sneki tu. Wi o bigin na Aisa. A Aisa toch, brada sisa, a fodu, a Aisa fodu. Ala den dri na difrenti sani dape. Na Aisa fodu toch, brada sisa, te a de tapu wan dagwe sneki toch, dan Nana Tata e gi a opdracht taki go dape ini a famiri, dan a e kmopo. Dan a e go bari, a e go teki, a e go bari na wan libisama. A e go teki posu na wan libisama. Solanga na Aisa waka teki posu, toch, a dagwe dati toch, a e go sribi. A dagwe dati a e go sribi. Te mi taki sribi, a e go na wan presi, a e tan dape, a no e waka moro. A e go sribi. Dan Aisa now san de tapu na libisama, san e bari tapu a libisama, dape na en posu, dape na en oso. A dido dido toch, brada sisa. Efu yu sabi taki wan Aisa e bari a yu koko, a de nanga yu, toch, brada sisa, dan yu mus sabi taki en oso na yu oso. Yu skin na en oso. Dati wani taki iniwan firi, iniwan sani san yu e firi fu du, yu musu du. Yu ferstan? Èn furu sama san abi Aisa, toch, na borisma, na nai krosisma. Ma yu abi son fu den lesi tu. Ma den sabi, den kisi a firi, ma den no e du en. Den sabi bori, den sabi dyan, ma den no e du en, den lesi. Dan sonten, sonten san e pasa nanga den sma dati toch. Dan son leisi den kisi atibron zomaar, son leisi taki den fuga nanga densrefi, den no sabi san den mus du, omdat san ede, den no e arki na densrefi, den no e arki a konfo. Sonten, sonten den du san sondro dati den sabi. Sondro dati den sabi. Èn dati son leisi e tyari wan so dyugudyugu ini a libisma, èn ini en libi tu. Yu ferstan? Want sonten, sonten a Aisa abi wan fasi taki, te yu no e arki en toch, o no gi skin-ati. Nono. O meki yu fuga anga yusrefi, èn dan sonten, sonten yu o krei zomaar, leki noti no sabi, ma yu e krei. Yu e sari, yu e sidon sari, sonten, sonten yu no wani taki anga sma. Yu ferstan? Èn dati na wan dyugudyugu san o psa nanga yu, èn dati yu o firi en. Dati na a Aisa, te a abra go na wan libisama. A fodu, toch, brada sisa. Èn un sabi ini wan famiri, yu no abi wan Aisa, yu no abi tu Aisa, yu abi moro den wan, moro wan Aisa. Yu ferstan? Moro den wan. Oké. A fodu na sem sani. Te a kmopo tapu a dagwe, kon bari tapu en asi, tapu wan libisama, a dati e pasa tu. Ma a fodu toch, arki bun, a fodu toch, efu sonten, sonten yu e du wan sani san yu no musu du, toch, Dan en altijd o kon sori yu. Altijd. Sonten, sonten yu kan tan tapu wan presi, yu kan tan na yu presi, dan sonten, sonten dan yu si, èn a moro sani san sonten, sonten a kan meki yu ati bron. Efu yu trowe aleisi watra, efu yu trowe doti tapu yu presi, efu yu du ala sortu sani, dan kande bij wan leisi a para yu tapu. Èn a dei san kande a bai, yu fadon a doti. Yu bigin lolo a doti. Lolo fu wan sei go na wan tra sei. Yu ferstan? Èn dan sonten, sonten yu kan si en tapu a dyari. Yu kan si en tapu a skowtu fu yu tu. Mofo yu doro. Èn a man dati a wan moeilijk, moeilijk konfo. Èn e verdragen. Leki Aisa e gi pasensi. Ma fodu no e verdragen. Srefsrefi. A wan moeilijk konfo dape. San a wan altijd en presi mus krin altijd. Èn yu, a bigi trefu fu en na a aleisi. Èn te a de na lontu, a no wani smoko. Yu ferstan? A no wani dati yu smoko. Kon un taki yu o du wan wroko gi en, wan sani fu en, yu no mus smoko. Durende a wroko san yu o du gi en. Efu yu o wasi, efu yu o gi wan nyanyan, yu no mus smoko. Srefsrefi. O no o kon. O no o kon. O gwe. Yu ferstan? A Aisa fodu toch, te wi e taki abra Aisa fodu, dan wi e taki Aisa fodu. Sonten, sonten, mi no sabi efu ooit un si wan dagwe sneki abi tu ede. Sonten, sonten den abi bar, den abi tutu. Yu ferstan? Dape na tu konfo e waka samen. Handje in handje. Den man dati toch, brada sisa, a Aisa fodu. Sonten, sonten yu kan si wan difrenti ini a libisma. Yu ferstan? Ini a libisma, fa un kon taki so taki, a sma e gedragi en tu fasi. Te mi taki tu fasi, sonten, sonten yu kan si a tai en ede, èn sonten, sonten a tai en bere. Nanga nisa. Yu ferstan? Èn a Aisa fodu toch, brada sisa, a fasi fa a e dansi toch. Mi no sabi ooit un si wan lala, lala Aisa fodu èn wan Aisa e dansi. Want yu abi furu sma san, pardon, pardon mensen, san den taki na Aisa of na fodu de na den tapu. Toch? Moro furu na fodu. Dan den go meki wan bari. Lelele, lelele, dan den go nanga den anu. Den sani dati a popokasi sani. Den sani dati a pri, a no Aisa dati, a no fodu dati de tapu. Want a fodu toch, no e waka nanga en anu na tapu a libisma. Te a waka kon. Na heri skin. Na heri skin a e drai a skin. A e drai a skin helemaal. A no en anu e drai, a no a anu. No, no mensen, a no a anu. Yu ferstan? Na en heri skin e drai. Sonten, sonten yu si san sma te den e kisi en, te a kisi den, den lolo densrefi lontu a posu. San san mi si. Yu ferstan? Na Aisa fodu toch, mensen. A moi fu en toch, na a dansi fu en. Sonten, sonten yu no sabi te na Aisa fodu e bari na yu tapu. Toch? Omdat san ede, a enigste fasi fa yu kan sabi, a wan obia o waka taigi yu, èn dan sonten, sonten yu o si, sonten, sonten na waka fa yu e waka, son leisi a dape a sidon tu. Omdat san ede, brada sisa, a fodu a Aisa toch, yu abi tu a gro ingi. Toch, a gro ingi na wan fodu nanga wan ingi. Toch, a de tu. A fodu nanga ingi. Den tu man dati na a busi ingi nanga a fodu. A dido dido te a go ini gi bari toch sma, toch libisma. Sonten sonten e bari bijna leki wan dyebri. E bari kon leki wan dyebri. E gruma hebi. Èn e soktu hebi, hebi, hebi. Gruma na soktu. E soktu hebi, hebi, hebi. En ai e lon watra. Wan sonten sonten tu sabi te wan dyebri e bari sonten sonten. En ai e bigi, dan sonten sonten en ai e lon watra tu. Yu ferstan? Ma a ai san fu du tu, brada sisa. Toch? Dan op sonten sonten yu e si sma e waka nanga wan wakatiki san abi tu ede anga wan dagwesneki koti na en. Na Aisa fodu tiki dape. Ma a diferenti nanga a fodu nanga Aisa fodu, bigi no de dape. A no de. Omdat san ede toch, brada sisa, bigi diferenti no de. Omdat san ede, brada sisa, sonten sonten toch, na a fodu toch, den ala, kon taki den ala gronkonfo, den miti. Den alamala. Aluwan go, aluwan go, a fodu, a Aisa, a Aisa fodu. Den alamala e miti. Kon taki den alamala e waka wan pasi. Wan pasi den waka. Dati wani taki den miti anga densrefi. Dan dido dido, te yu musu du wan fodu tori toch, nanga wan Aisa fodu toch, dan sonten sonten yu kan moksi den kaawan èn du wan sani nomo gi den. Sonten sonten a famiri toch, te a e gi wan fodu prei toch, dan yu mus luku bun na Aisa, den man e singi, den man musu singi na Aisa fodu toch. Den musu, bikasi a fodu nanga Aisa fodu na wan. Dan efu yu e gi wan fodu prei, dan yu no singi a Aisa fodu, dan yu meki wan bigi, den pokuman meki wan bigi fowtu dape. Yu ferstan? Na a tra sani san un musu no tyari kon ini a pisi tori disi anga den fodu nanga Aisa fodu, na a kiri fodu. A kiri fodu toch, brada sisa, a no wan konfo san a famiri abi, san nana tata gi den, poti gi den. A man dati na wan heri apart sortu fodu, a kiri fodu. Yu kan taki a man dati, yu kan taki den man tyari en kon ini en. Omdat san ede, efu a libisma no ben go kiri en toch, a no ben kan kon ini a famiri. Srefsrefi. Ma di den kiri en, a taki no. Un meki presi gi mi, bikasi un broko mi oso, dan un gi mi wan tra oso. Dan a e taigi den, un musu gi mi wan oso. Èn mi o teki wan oso, nanga tranga ofu nanga srafi. A man dati, den prei fu den man dati, èn den sreka fu a man dati, den helemaal anders ten opzichte nanga wan fodu, nanga wan Aisa fodu. Un sabi taki wan Aisa of wan fodu toch, of wan Aisa fodu, sonten sonten ya, yu no abi fu du noti gi den. Noti noti. Den de kaba fu a dede. Te yu meki wan watra, yu e poti ala ten wan pemba ini en, wan pikinso pemba, dati na ala sani. Te a Aisa fodu wani wasi of a Aisa, den o kon na yu èn sori yu krinkrin, èn sori den wiri, èn fa den wani wasi. Ma a sani dati na zeer zelden a e pasa. A Aisa, te yu si a waka kon taki, ei, yu mus wasi, mi wani wan watra. Mi wani wan watra. A no taigi srefi, ma a taki yu mus gi mi wan watra, mi wani wan watra. Dan yu e si taki, ensrefi, toch, o kon, èn sori den wiri, èn sori, o taigi o ten yu mus wasi. Want un sabi wan Aisa, wan Aisa fodu, èn wan fodu, den man dati yu no kan wasi baka 6 yuru. Srefsrefi. Srefsrefi. Yu wasi den bifo 6 yuru. Na den man regel. Na so den man de. Yu ferstan? Mi no sabi san ede. Yu ferstan? A fodu san Nana Tata poti ini a bere fu a famiri, toch? A famiri, wi e taki en, den man o taki a bere Aisa, a bere fodu, a bere Aisa fodu. Ma ini wan famiri, toch, abi fodu, abi Aisa, abi Aisa fodu. Ma a Aisa fodu, toch, brada, yu no abi tumsi furu Aisa fodu leki fa yu abi furu fodu ini wan famiri. No, den no de nanga furu. Mi no taki yu kan poti den sama nanga Dumakama. No. Den de, ma den no de furu. Mi no sabi san ede. Mi no sabi san ede. Omdati mi o taigi yu wan sani. A fasi fa Aisa fodu e waka, toch, dati a wan moi wan. A abi en ten, a abi en yuru. A difrenti fu en nanga fodu, toch. A fodu e waka ini wan ten a wani. Yu kan si en neti, yu kan si en dei, yu kan si en musudei mamanten, e waka. Ma Aisa fodu, na basa nati. En no e waka de, en no e waka lata neti. Yu no o si a fodu, a konfo dati. Yu no o si den tu man dati, umaman. Omdati a Aisa fodu, toch, brada sisa, a abi sabi san sonten sonten e waka kon, èn e kon sori en asi. Èn sonten sonten ini wan famiri, toch, dan sonten sonten yu abi wan of yu abi tu, yu abi dri sonten. O ten yu kan si dati te a famiri e du wan fodu, wan fodu sreka, dan yu o si sonten sonten wan waka kon, dan a waka go tapu a famiri, dan a o sori sonten, want sonten sonten den no e taki, den no wani taki, dan den sori disi, of den sori so. Dati wani taki, a sma dati abi a sem sani san e bari tapu a asi disi, a fodu, wan Aisa fodu dape tu. Sonten sma e taki, ya, na a pikin, no, a no so a dori de. No, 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 no. Ala den dri konfo san mi kari ya, Aisa fodu, Aisa fodu, den alamala e taki. Den alamala, den abi den tongo. Den alamala. Nanga Luangu. Den alamala. Aisa e taki Sranan tongo. A fodu abi en fodu tongo. A Luangu abi en Luangu tongo. Verstaan? A difrenti fu a Aisa, èn dan abi no wan tra tongo, na Sranan tongo yu o taki. Noiti mi yere a taki wan tongo fu, abi a tongo fu en taki, a e taki wan tra fasi. No. A e taki gewoon Sranan tongo. Dati na wan Aisa. Na leki a bakru. A bakru e taki gewoon Sranan tongo. Ma a bakru kan taki ini wan tongo san a wani. Efu en asi de na Frans, a bakru e taki Frans. Ma a e taki a Sranan tongo. Efu a de na Nederlands, a e taki Nederlands gevaarlijk. Moro yu a sma san a e, moro a asi fu en. Ma a e taki Sranan tongo. Oké. Pe a sani o kon now, a Aisa fodu, toch. Dan yu o aksi se, sortu tongo Aisa fodu e taki? Bika a tu konfo dape, toch. Toch, a tu konfo dape. Dan mi o taigi yu wan koni. Te Aisa fodu e bari kon, dan a e taki a fodu tongo. A e taki a fodu. Yu aksi sabi san ede. Mi no sabi. Sonten sonten a fodu, a Aisa e pusu a fodu kande a fesi meki en waka kon. Want un sabi, sonten sonten te sma, sonten son obia e kari konfo kon, dan sonten kon taki a kromanti mus waka kon. Ma dan a kromanti ini a goro now, den kru taki no, un no, mi no o go, mi o seni a ingi go. Dan a ingi e waka kon. Dan a ingi e kon taki. Ma te a ingi e kon taki, toch, o taki tu taki, den gi mi a pramisi fu kon taki nanga unu. Mi o tyari a tori go doro. Ma un no prakseri taki na a kromanti anga den trawan no sidon a lontu e arki e luku san e psa. A de. Want efu wan sani de, a kromanti o dyompo waka kon. Wan problema de, a kromanti o waka kon. Ini a Aisa fodu tori toch, a Aisa e seni na fodu waka kon. Na leki a gro ingi. Te a gro ingi bari toch, dan na tongo fu a konfo, fu den konfo dati, den tu konfo. A no a fodu tongo, a no a ingi tongo, a wan heri tra sortu tongo den taki. Mi no sabi san ede. Yu ferstan? San Titi e taigi mi, na a fodu tongo a e taki dape. Ma no ingi tongo, a fodu tongo. Yu si a sani toch, brada sisa. A dape yu e si so, a dape yu e si a difrenti fu na Aisa fodu tu anga gro ingi. Taki sonten sonten a fodu e waka kon, sonten sonten a ingi e waka kon, ma sonten sonten den alamala de dape na sen momenti dape. Te a e bari kon, den ala tu. A ingi, a gro ingi toch, brada sisa. Te a man dati e bari toch. Te a man dati e bari, te a man dati e waka kon. A man de sonten sonten na leki te a dyebri, sonten sonten na leki fa a busingi e kon. Want un sabi, a busingi te a e kon, a no e bari, ma a fasi fa a e waka kon, a e waka kon leki wan kumanti, wan dyebri fasi. A no so a gro ingi e waka kon. Ma ini a Aisa fodu toch, brada sisa. Te na Aisa fodu e waka kon toch, sonten yu o prakseri na wan Aisa, sonten yu o prakseri na wan fodu, omdati den tu eigenschappen e moksi kon na wan, dan yu srenti sonten yu no sabi san dape. Leki wan obiasama, o de, yu mus de bun, bun, bun na futu, sidon na bangi, fu si a difrenti, fu si san dape. Èn moro furu toch, brada sisa, a man dati, kon taki den tu dati, yu no si den gemakkelijk e bari kon. No. Den konfo dati de ini a achtergrond. Ini a achtergrond. San yu e si moro furu e waka kon na Aisa of a fodu. A gro ingi yu no e si tu. A luwangu yu no e si tu. Omdat den konfo dati moro furu leki fa mi taki baka. Baka ini a, baka ini a dungru den e wroko. A no taki den no abi sabi, a no taki den no e wroko, den e wroko ini a dungru. Ma waka kon fu kon du wan wroko, yu no si wan fodu kon du wan wroko, yu no si wan Aisa fodu kon du wan wroko, yu no si wan luwangu kon du wan wroko. No. No, yu no si den. Den no kon. Moro furu san yu o si, na Apuku, na Ingi, na Kromanti, a fa den kari en, a Dyaini, a Dyebri, a Opete. A yu srefi den e si, yu no si. No. Yu no si. Omdat san ede, mi o taigi yu wan sani toch, brada sisa. Sonten wi libisma, wi e yere sani, wi e yere konfo nen, èn dan sonten wi wani go prei gi den konfo, taki a dati e bari a un koko. Ma na slaw. Soso gek, soso papakas. Te yu si sma taki fodu e bari na den ede, dan den sidon, dan den taki fodu tongo. Wan heri 15, 20 minuten. Meki komedi, wan na komedi. Toch? Na puur, puur rotzooi. Manipulatie. Omdat san ede, brada sisa, efu yu sidon na fasi, yu sreka na fasi, busru na fasi, toch? Dan yu mus luku altijd, efu wan konfo e waka kon, a kon even, yu mus luku bun, a no e tan langa. A e kon bam, klaar, a e gwe. A no e kon dan a abi wan heri verhaal. No. Ma mi o taigi yu wan sani. Yu si a gro ingi, toch? Na fodu nanga busingi. Te a man waka kon, te a man saka, yu weri te yu puu. Yu weri. Èn Sonten, sonten, a no sonten. Ala ten, te yu kari wan konfo kon, leki wan obia, yu musu abi wan sani fu taigi a obia, meki a piki yu. Want efu yu kari en kon zomaar, yu nanga o kisi trobi. Èn te yu kon, aksi taki sanede yu kari mi kon. Dan te mi sidon, fa mi sidon dyaso, na te yu si mi abi wan prisiri nanga den konfo fu mi, na mi kina dei, dan mi e taki a fesi taki, ei, sowan dei wi abi wan prisiri. Wi o naki wantu dringi. Toch? Want o langa ten un no du wan, un no prisiri. Dan mi e kari den kon. Èn sonten te mi abi wan prisiri, mi no e kari den kon. Mi e naki, mi taki bai, den wan san e dringi disi, bai, wi kon dringi. Den wan san mi e kari kon, san mi wani mus kon, a wan nomo san mi e kari kon, na a profeti mi e kari en kon. Omdat sanede, a dringi fu en, a palm, gevaarlijk. Efu yu teki palm naki go na yu neki, leki wan libisama, dan sonten, sonten toch, brada sisa, efu a yu, yu o kisi problem. Efu a no yu, dan yu de bun. Want te yu si sma e dringi palm, den ede no e wroko bun, dati betekent dati problema de ede. Sonten, sonten kande a so den sreka den, den sweri fu den, dan den musu, yu ferstan, a so a de. Ma mi, te mi e kari a profeti fu mi, a profeti Yoka, mi e taki en plei, ma wan profeti Yoka e bari koko. Dan te mi o prisiri nanga en, dan mi e kari en kon taki meki a kon teki a dringi, meki a tyari en gwe. Want na wan krabasi so abi palm ini en, san mus saka go na mi gorogoro ini a sani disi. Èn un sabi, efu yu sutu faya, a e teki faya toch. Efu yu sutu swafu gi en, a e teki faya. Dan den sani dati, yu abi fu begi en meki a waka. Dan a profeti mi e waka kon, dan a e teki en, a e tyari en gwe, bup. Mi no e firi neks. Noto mi no e firi. Ma mi go teki en gewoon, dan mi taki mi o plei, dan mi o kruk, boi, a bari mi o bari lon. Nee, nee, nee. Èn dape, a so a e go te yu e prisiri nanga den konfo. A Aisa fodu toch, brada sisa. A konfo dati toch, den tu konfo, mi e taki altijd tu konfo, bika na tu konfo. Leki fa mi taki, taki, yu no abi du noti gi en. Srefsrefi. Srefsrefi. Èn a no kon stori yu. Srefsrefi. O de fu en, efu wan famiri prei de, dan kande yu si a waka kon, dan a kon dansi. Ma te a e dansi, yu mus luku fa a e dansi, a e dansi tu fasi. Tu fasi. Ini wan fasi a e tron a futu. Ini a tra fasi a e naki nanga wan fu den futu. Te mi taki naki, a dansi e moksi samen nanga a Aisa, nanga fodu futu, dan a e dansi. Dan yu mus luku a Aisa toch, te a e dansi, dan wan anu de na en baka. A fodu te a e dansi, sonten na tu anu. Dan te a e dansi a Aisa fodu toch, dan ala den tu anu de na baka. Yu ferstan? Èn leki fa mi taki toch, brada sisa, a difrenti nanga a fodu, nanga Aisa fodu. Efu yu kan taki en so, difrenti no de dape srefsrefi, omdat sanede, yu no man si den, a enigste sani san a difrenti de toch, na Aisa fodu no e waka kon, no e waka ala ten, na fodu e waka kon ini a wan ten san a wani, èn e sori ensrefi ini wan ten a wani. A fodu, yu kan kari en kon, na Aisa fodu, efu yu kari en kon, sonten sonten a kon, sonten sonten a no kon. Èn na Aisa fodu, ini wan ten, wan dyugudyugu de, toch, o meki yu sabi. Èn efu yu, ini ala den tu toch, yu abi sonten ini a Aisa fodu, yu no mag nyan aleisi. Ini a fodu, yu no mag srefsrefi. A Aisa fodu kan meki yu pasa ini pikinso. Yu ferstan, a no fuka yu so. Ma a fodu o fuka yu. O sori krinkrin. Taki, yu no mus nyan a sani dati. A Aisa fodu o meki a psa, bikasi saide, a e hori taki na ingi, sonten sonten a e nyan aleisi, ma no ala ten. Yu ferstan? Dan sonten sonten a meki, ma a o sori toch, o sori taki luku, a sani disi yu no mag nyan en. Ma mi no kosi yu, mi no fuka yu. Leki fa a fodu o fuka yu hebi. A no du a sani dati. Yu ferstan? Omdat luku, a Aisa, a na ingi, a Aisa e nyan aleisi, a fodu no e nyan aleisi. Yu ferstan? Èn dan ala den tu a dagwe sneki toch. Ma dan san e psa, dan sonten sonten te yu gi wan tafra, wan kratafra, dan sonten sonten yu mag nyan aleisi a dei dati. Dan den konfo e gi a pramisi, yu e aksi pramisi tu, taki kon mi nyan na aleisi. Na leki na a gron ingi. Na a pisi dati fu a gron ingi ben taki a fesi taki a ingi e nyan aleisi sonten sonten, èn a gron ingi, den ala tu e gi pramisi taki yu kan nyan sonten, ma no ala leisi. A Aisa fodu, toch, brada sisa. A Aisa fodu o sori yu trutru taki yu kan nyan en, ma efu yu nyan en tumsi, mi o strafu yu. Ma a fodu e strafu yu direct. Yu sabi, brada sisa. Èn daarom toch, sonten sonten yu leki libisma san a Aisa fodu of a fodu e bari toch, e bari tapu yu ede. Altijd yu o kisi wan neiging taki, ei, a nyan aleisi disi mi tapu nyan en. Son sma abi en zodanig taki zodra den teki a preti, a preti e fadon broko, brap, leti a de fesi. Trawan baba. Trawan wetiweti. Trawan den skin e krasi den leki law. Weti flaka e opo na den skin. Na a fasi fa na Aisa e tyari a boskopu kon. Èn sonten a Aisa e kon sori yu ini boskopu, e sori yu aleisi. Ma yu abi aleisi na en anu, ma yu no e nyan en. Yu e si a weti aleisi, ma yu no e nyan en, yu e hori en gewoon na yu anu. Dape na wan teken taki yu no mus nyan en. A no taki yu mag nyan en omdat yu e hori en na yu anu. No. A bigi difrenti fu na Aisa nanga Aisa fodu, of a fodu nanga Aisa fodu, na aleisi. Dati na a moro bigi, bigi difrenti. Omdat, brada sisa, na a fodu toch, mi no sabi san ede a no e nyan aleisi, ma dati na a trefu fu en. Èn a tra sani fu en na pepre tu. A pepre. Nyan pepre. Ei, a Kromanti abi a sani dati tu. Ma a Aisa abi a sani dati tu. A abi en tu. Èn na Aisa fodu a de tu. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom toch, brada sisa, te yu abi den bigisma disi, yu mus sabi taki yu mus hori na den trefu disi. Omdat saide, yu, efu yu e go nyan aleisi, toch, yu o aksi yusrefi, ya, ma aleisi switi disi dati, dati tru, ala sortu sani. Mi nyan en omeni yari, mi tapu nyan en. Efu yu no e arki na ala den tu fu den konfo disi, brada sisa, san o psa nanga yu? Toch? Soso ongoloku o psa nanga yu. Soso ongoloku. Omdat saide, ala konfo e waka tapu na Aisa disi. Ala konfo tapu a Aisa fodu plus tapu a Aisa, a fodu. Alamala, ala libisma, ala konfo e waka tapu den tu konfo disi. A fodu nanga Aisa fodu. Èn dan efu yu e afrontu den, dati wani taki yu e afrontu ala den tra konfo san de nanga yu. Want den lespeki den tu konfo disi. Ma dan yu no e du dati. Yu e feni taki no, yu no man du dati. Yu e feni taki no, aleisi yu no man tapu en, yu musu nyan en. Dan so problema o miti yu. Soso ongoloku o miti yu. Dan yu o aksi yusrefi, fa den ongoloku e miti mi? San ede psa? San ede son leisi soso kundukundu e opo a yu skin? San ede yu ede abi soso kundukundu, abi soso, fa den kari en, poisi poisi? Son leisi heri skin e kisi krasi krasi na yu skin. Zomaar. Omdati yu no e arki. Èn dan bij, efu ini a famiri fu yu, yu abi wan kiri fodu. Ho, a moro erg. Efu a kiri fodu de ini a famiri, a moro erg. A moro yu o fuka. A moro problem yu o poti tapu yu ede te yu no wani tapu nyan aleisi. Èn a man dati o strafu yu keihard. Sonten sonten yu o drai ini bere. A dei san yu nyan alisi, yu heri bere e drai ondersteboven. Taki ala sani san yu e nyan yu e spiti kon na doro èn a e hori en gi yu wan heri wiki. Seibi dei e siki. Dape na wan fu den difrenti fu na kiri fodu, na gow fodu, nanga Aisa fodu. Leki fa mi taki, a Aisa fodu no e dyugudyugu yu, no e muiliki yu. E gi keti. Ma kiri fodu nanga gow fodu, mama problem. Mama problem. Dati sonten sonten na fodu tu, a no kiri wan, a fodu. Sonten so a kan gi neti taki neti no man sribi. Yu e drai fu wan bedi go na trawan. Te yu nyan alisi. Omdat san ede, o bari, ma te a kon weri bari yu, dan o strafu yu, èn a o strafu yu hebi, meki yu firi en. Èn a kiri fodu, dati o poti yu sidon. Dati o poti yu sidon, o meki seni yu go te at'oso. Te at'oso o poti yu. Ma a no ogri a e du yu. A kiri fodu no e du yu ogri. Yu no, a no e kari en ogri. A e kari en taki na san un du nanga mi, a dati mi o du nanga unu, èn un no wani yere mi, a dati mi o du. A fodu o kon, o sori wan watra, wan helemaal weti watra o sori. Èn o sori furu sani. Yu ferstan? Èn efu wan sani de ini a famiri tu, a fodu, ala den tu, Aisa fodu tu, den o kon ferteri wan famiri. Wan famiri o kisi wan boskopu. Kande wan, kande tu, kande dri. Want un sabi, yu abi man, yu abi uma, Aisa fodu tu, èn fodu. Yu ferstan? Ini a fodu yu abi man nanga uma. Yu ferstan? Yu yere den e taki a papa, a papa gado. Den e taki a mama gado. Yu ferstan? Ma ala den tu na wan. Wan, den no abi difrenti dape srefsrefi. Srefsrefi. Wan fasi, wan bari, wan seki. Ma a fodu tu, brada nanga sisa, den konfo dati, a konfo dati, furu sma no e taki abra den. Ma sonten sonten sma wani du sani gi den, sondro dati den aksi. Èn dape sma e go ini a verkeerd èn ini a bruya. Ma a no den fowtu, ma na san obiasma taigi den, ma den abi anu ini en, omdat san ede, den, te a obia, a kwaksalfu kon e taigi taki, ya, yu mus prei gi a fodu. A fodu wani wan prei. Bikasi yu e kisi a bere fodu. A wan lei. A wan lei. A wan puur, puur leugen, manipulatie dape. San ede mi e taki dati? Na a fodu, leki fa mi taki, no e kon na fesi, leki fa yu e si a ingi, a kromanti, no. Den no kon aksi sani. Den no wani sreka. Yu ferstan? Den no wani sreka srefsrefi. Ma te yu wani, of yu abi wan sortu denki taki, of a obia, a kwaksalfu poti yu ini wan denki taki, ya, yu musu prei gi a fodu, bikasi te yu prei na fodu, yu o si disi, yu o si dati. Èn te yu prei gi a Aisa fodu, yu o si gudu o waka miti yu, want na wan Aisa fodu, a wan heri tra sortu Aisa dape. Rommel. Rommel, rommel, rommel. Omdat san ede, brada nanga sisa, den konfo dati no wani furu fu den asi. Den no e aksi den asi furu. Leki fa mi taki, sonten den no e aksi noti. Luku tu, brada nanga sisa, mi o taigi wan sani. Te wan konfo e waka kmopo fu en posu, te a Aisa fodu e waka kmopo fu en posu, a dagwe sneki, dan a e kon na yu tu, brada nanga sisa. Den de, iniwan konfo, te den waka kon na yu, den de fa den musu de. Den de fa den musu de. Ma leki fa a de, den altijd wani si Dati yu teri den, dan den kon taigi taki, du a sani disi gi mi. Soso luku san na yu reaksi, san yu o du efu yu o du san den aksi yu. Ma a no taki a musu, a no taki dati den wani dati den 100%. No, na luku den luku, test den test yu. Test den test yu. Dan sonten, sonten yu kan go èn dati te yu o du en, a den srefi o tyari a moni kon gi yu, dati yu kan du san yu mus du gi den. Ma den no, efu yu no abi moni srefsrefi, yu denki den o kon taigi taki ai, gi wan prei gi mi, ma yu no abi moni srefsrefi, yu no abi niti son 100 golu ini yu saka, den no o du en. Den no o du en. No. No wan konfo no meki yu go taki, go prei gi mi, dan yu no abi moni, dan den no gi en. Dan den wani meki yu go, a obiaman, a suku aksi safer, na a trobi o taigi taki yu mus du en, omdat sanede, en o brudu yu. A dido dido. Mensen, pardon, even kowru watra, want a kowru, a wara. A so a de nanga den kwaksafa san e go taigi sma. Ya, yu mus dansi gi a Aisa fodu. Sanede a Aisa fodu wani dansi? San psa a Aisa fodu wani wan dansi? No, no sa, want te na tata seni a Aisa fodu, a e seni en kon krin. Nanga no wan fuka. Yu ferstan? Winsi pe a ben de bifo, a libisma dati no fuka en. No kan fuka en srefsrefi, den no man fuka. Yu ferstan? Even a fa den kari en, a fodu tu. Te yu kon, yu kon nanga krin anu, krin anu, krin ati. Noti noti. Yu ferstan? Te a de ini a goroba, dan den alamala e kon na wan, dan den kon taki luku no. Meki a asi fu unu wasi unu, wi ala kondre watra. Dan te a wasi unu, dan meki a gi wan to. Wi alamala. A no taki yu o gi wan to gi soso a fodu. No, je bent verkeerd bezig. No meki no wan obiasma go taigi yu taki ya, yu mus gi na Aisa fodu of a fodu wan tafra wan nyan. Yu sabi toch? Te sonten, sonten yu kan waka èn teri na fodu fu yu, toch? Ma te yu teri a fodu fu yu, toch? Sonten, sonten, mi abi en son leisi tu, sonten, sonten mi kan teki wan eksi, wan lala eksi, dan mi o taki baya, mi bigisma fodu baya, teki a nyanyan disi, dan mi e swari a eksi. Ma mi no e du en regelmatig, no. Èn te mi du dati, mi mus sorgu taki wan dei mi bori wan heri heri. Ma mi e nyan heri, ben nyan ala, a no ala dei, meestal fa mi e nyan switi tata bana, ala den sani mi e nyan regelmatig. A sani no e help mi. Dan te mi teki wan eksi, dan mi nyan en, dan mi e gi tangi gi a fodu, na Aisa fodu, yu ferstan? Maar te yu e gi wan kratafra toch of wan to, yu altijd, son leisi, yu altijd e poti eksi tapu a tafra, bori wan. Dati na fu a yorka, sonten, sonten. Na alamala san e nyan eksi. A dringi, a so sonten so si sma e dringi orshade furu furu. Omdat son leisi a orshade e kori yu ati. Èn sonten, sonten a Aisa fodu na dringi fu en na ape. Yu ferstan? Na leki na bakru. Sonten, sonten yu kan si a libisma lobi, pardon, lobi leki a malasi. Dati na switi fu en. Dati na en dringi, kan dringi en tu, e dringi en tu. Yu ferstan? A so yu e si son konfo abi den eigenschappen san den abi, san den du. Na leki a Aisa fodu. Toch? Sonten, sonten, te yu o poti wan tafra, altijd yu o poti en, yu o poti na, a peperwatra mus de, a heri heri mus de. Ma a eksi, a lala eksi, no abi de tapu a tafra. Omdat sanede, a no, leki fa mi taki, a no ala ten, yu kan de ini wan yari kande yu du a sani dati. Èn sonten, sonten yu du en wan leisi, yu no du en noiti moro. Bika sinafu. Na leki wan kratafra, te yu gi wan kratafra, yu no abi du en noiti moro. Te yu firi, te a konfo wani, dan kande a konfo, den konfo taki: Ei, kon abi wan prisiri. Meki wan prisiri nanga famiri. Bori nyan, dringi switi, ala sortu sani. Èn daarom yu e si sonten, sonten, yu e si son lo gewoon so, a mama of a papa taki: Ba, un pikin, un kon na mi, un abi wan nyan dringi dati. Sonten yu o prakseri, ah, na gewoon den wani kon makandra. No, no, sonten. Kande niet eens a mama of kande wan sisa, wan brada e taki kon du so wan sani. Of kande wan neef e kon taki, ei, kon un famiri, kon kan wan, kon abi wan dei. A dei dati sonten wi libisma no sabi taki na den konfo makandra wani miti den, densrefi. Èn abi wan bun prisiri tapu a dei dati. Verstaan, brada sisa? A no altijd te a de taki sma e naki dyendyen, dan na a prisiri. No, a prisiri na gewoon a kon makandra san yu kan abi nanga den famiri fu yu. Nanga den brada, den sisa, mama, papa, granmama, granpapa, nicht, neef. E kon makandra, dan den du dati. Ma kon baka tapu na Aisa, nanga Aisa fodu, nanga fodu, nanga Luango. Den konfo tu, brada sisa, nanga gro ingi na wan, yu verstaan? Wan gro konfo, den gron konfo, san de, san na tata poti tapu grontapu, san den alamala e waka tapu wan dagwe sneki. Later, te na tata gi opdracht, dan den go bari tapu wan libisma fu wan pisi ten. Ma no fu langa, fu wan pisi ten. Yu verstaan? Solanga buba de, den de. Èn solanga den asi de gezond, den de. Winsi san, den noiti e libi a asi. A fodu, brada sisa, sma e taki yu abi ala sortu fodu. A sani dati na nen san libisma meki, èn san libisma o meki tra libisma denki taki yu abi ala sortu fodu. Kon taki, a kiri fodu, yu no kan kari en wan difrenti konfo. No. Omdat sanede, a wan fodu wan libisma kiri. A no wan libisma, den no kiri en, den broko en oso. Den kiri en en asi. Ma fodu srefi, yu no man kiri wan konfo. Toch? Den kiri na asi fu en, na oso fu en. Ma na wan fodu, den no kan kari wan difrenti konfo. No. Ini a bere te yu waka kon, yu kan taki, a no a famiri konfo, ma na wan konfo san busi ensrefi kon ini a famiri kan taki a sani dati. Yu verstaan? Dan sem sani fu wan Aisa fodu. Yu no abi tu, yu no abi dri sortu Aisa fodu, yu no abi tu fosi, no, yu abi wan Aisa fodu. Dati na ala. Libisma altijd e kon nanga nen. Den aksi srefi, san libisma wani meki nen fu sani? Ma yu si en tapu a grontapu, ala sortu nen yu abi fu, yu abi wan fowru. Den man e koti a fowru ini bijna 20 pisi, den man e kari ala sortu nen. Sanede? Manipulatie. A kaw srefi, den man koti a kaw bijna 100.000 pisi. Taki a pisi disi na so, a pisi disi na dati. Sanede? Manipulatie. Omdat sanede, libisma, son libisma sabi taki wi libisma, sowan fu unu law, wi e siki, na wan ziekte. Wan wagi, feifi merk, ma wan presi den alamala e kmopo. Na leki sma e taki, yu abi ala sortu Aisa, yu abi ben, mi no sabi omeni Aisa den man kari, den man abi. Pe den man kmopo nanga en? A den man libisma. A no a tata meki den. A libisma kon nanga den sani dati. Dan te yu e go taki abra Aisa fodu nanga fodu, a wan nomo de, wan Aisa, wan Aisa fodu, wan fodu. A difrenti na taki sowan fu den, a wan fu den abi wan sortu eigenschappen pe a e sori ensrefi na wan fasi, a trawan e wasi wan ten, èn a trawan e wasi wan tra ten, na dati wan. Ma den ala tu e waka tapu wan dagwe sneki. Yu verstaan? Na a go ingi, na a sem sani, e waka tapu wan dagwe sneki. Ma na wan konfo anga wan trawan, wan, yu kan taki wan pia ingi, of wan busi ingi, den man dati e waka samen. Ma un mus sabi wan sani tu, brada sisa. A watra fu a Aisa fodu nanga a fodu na a sem watra. A sem watra. Ma na Aisa, arki no. A Aisa watra de tra fasi. Den taki san ede. Mi no sabi san ede. Ma yu o taki, ma wakti. Ma a Aisa a wan dagwe. Ma san ede a watra fu en, fu a Aisa, nanga a Aisa en e teki a fodu, na tu difrenti watra. Na a fasi fa den de. Bika yu mus sabi toch, ala den go ingi, toch, abi den eigi fasi, den eigi maniri. Den abi den eigi sabi. A Aisa, leki fa mi taki, a Aisa e taki gewoon Sranantongo. A fodu e taki en tongo, en tra tongo, a abi wan eigi tongo. Ma den alamala e waka tapu a dagwe seki. Ma na tra tra konfo dape. Na tra presi den mopo kon poti en so. Na tra kondre den mopo kon poti en so. Bika si, na Aisa fodu toch. E waka a pasi fu en. Da na ini wan gron. Toch? Na fodu, ala sei e waka. Yu ferstan? A fodu e waka ala sei. A na wan presi, a fodu srefi e go a watra. E go a watra. Want un sabi, na fa den e kari en? Na watra wenu. A fodu. A di den taki, a fodu e waka ala sei, ma Aisa a fodu. A soso, soso sani toch. Soso pe wiwiri de e waka. Toch? Èn dan sonten a e kon pe santi de tu. Dati a wan difrenti fu na Aisa fodu nanga a fodu. Yu ferstan? Ma libisama sonten, sonten no sabi a sani dati, omdati san ede. Den konfo disi toch, den no e waka leki fa libisma e prakseri. Omdati wi libisama, sonten, sonten wi e yere te konfo bari kon toch, dan konfo taki wan sani. Ma in plaats wi arki na bun fasi san den taki, wi e drai a taki fu den. Èn dati e sa furu. Of sonten, sonten wan sama waka kon dan gi wan tori, taki a go a wan prei, dan a si so, dan a si so. A si wan fodu bari kon. Dan a fodu du wan sani. Dan yu e prakseri, ala fodu na so. No. Èn sonten, sonten te a si a no si noti. Want sonten, sonten a sani san a taki na fodu, a no wan fodu dape tu. Na wan tra sani kon dape. Mi ben miti wan sama taki a si pe ingi, watra ingi, hari konyak ini en noso. Hari konyak ini en noso. Èn teki a konyak dan e dringi en. Ini anga batra. A taki a ingi. Trawan taki ingi e dringi dran. Oiti yu si wan lala ingi, wan Sranan ingi na strati e dringi dran. Te yu si a wan si dan, a mama problema ede. San ingi moro e dringi? Biri. Ingi no e dringi tranga sopi. Te yu si den wan san e dringi tranga, dan a kweki mindri, a no kweki mindri ingi. A no ben dringi anga ingi. A ben dringi anga kriyoro, anga Hindustani, anga Sneisi rum, yu no teki mi fa mi taki so. Ma ingi, te yu si wan ingi toch, te wan ingi bari toch, waka kon, un no aksi noti. Want un sabi, mi o taigi un wan sani toch, brada sisa. Mi a taki mi e go abra a sani san mi e taki kon, un kon na kaba benga fu a tori fu san un ben taki. A ingi toch, a wan syen, moro furu na a watrawan, ma a busi no de anga syen sani, ma a watrawan de anga syen sani. O tranga fu en fu kon aksi wan sani. O tranga fu en fu aksi wan sani. Want o syen aksi wan sani, a no wani aksi wan sani. O syen. Dan te yu e si sonten, sonten sma konfo e bari tapu sma. Èn den du ala den papakasi sani disi, un kan sabi taki a sani san e waka dape a no wan ingi. Èn sonten, sonten un kan si wan libisma bari, dan a lolo a doti. Sonten, sonten a wan fodu, ma sonten, sonten a no fodu dape. Sonten, sonten a no fodu dape, a no fodu e lolo dape tapu a gron. Èn yu e si tu te libisma e dansi, den na lele, lele, lele. Go aksi san dape. Go aksi san dape. Luku bun, ai, aksi yusrefi. Mi bigisma, san dape, san mi e si dape? Efu a wan tru fodu dape. Efu den bigisma wani piki, den o piki. Efu den no wani piki, den no o piki. Ma mi o taigi yu wan sani. Den sma san e meki a lelele sani. Lelele, aksi den san. Efu wan kon, efu wan fodu bari, o de tranga fu si wan fodu waka kon fu kon taigi taki a sani san den sma. Èn den mus luku bun tu, efu wan tru fodu bari tu, dan den sma san e meki a lelele sani, den saka gwe. Na leki te wan kromanti bari, dan wan konfo dape san e prei gi wan kromanti, yu mus luku a e saka gwe of a e waka gwe. Omdat a no wani teki syen, bika sani o psa nanga en dape efu a tan langa ondro a tenti. Na leki na a fodu, na Aisa fodu. Leki fa mi taki bifo, yu abi wantu difrenti, ma bigi, bigi difrenti no de fu den sama, fu den konfo dati. Yu ferstan? Den ala tu abi den watra san den wasi. Aisa fodu abi en watra fu wasi. Bika Aisa fodu o taigi yu precies san yu mus teki. Bika si yu no kan go meki wan fodu watra gi wan Aisa fodu. Yu no kan. Srefsrefi, bika efu yu taki yu go teki pemba, moksi wantu sani, moksi eksi, nanga orshado, dan yu taki yu o wasi wan fodu, wan Aisa fodu, yu o kisi problem. Yu o kisi problem. Aisa fodu o taigi yu taki, a-a. Mi o taigi den wiri san yu mus piki, san yu mus tyari kon, san yu mus poti, nanga ala den tra sani. Fa yu mus sreka a watra disi. Bika si a wan Aisa fodu. A wan Aisa fodu. Dati wani taki a watra mus de wan moksi watra, ma a no wan gewoon taki yu o kon denki taki, oké, Aisa e wasi nanga so, a so mi o meki a watra, èn Aisa fodu, a fodu de so, mi o kon poti so, den tu sama kon sama. No, yu no mus du a sani dati. Den bigisma mus taigi yu fa a watra mus meki. Den wan o taigi taki, ei, mi mus du so. A fodu watra yu sabi taki, oké, mi kan meki, leki fa mi gwenti taigi unu taki, feifi eksi, feifi kopemba, tu orshado. Ma Sranan kondre, sonten, sonten, Tito taki, no, un de na Sranan kondre, kon go teki so, kon go teki so. Go teki wiri. Go teki wiri, dan wi o wasi nanga den wiri. Ma dan wi o poti so, wi o poti so ini a watra tu. Oké? Na Aisa fodu, a fodu taki yere no. Yu mus go na so wan presi, den mus teki so, so, so dape, yu o feni so, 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 so dape. Den mus teki dati, den tyari kon gi mi. Dan wi o meki wan watra. Yu ferstan? Mi ben wani taki a watra fu a, wan pisi fu a busi ingi watra. Want a busi ingi toch, brada sisa. A man dati toch abi en wiri, ala ingi abi, ala a watra ingi, a busi ingi, den alamala abi den wiri san den wasi. Yu ferstan? Èn den lai. A ingi wiri lai gevaarlijk. Ala sei yu kan feni a ingi wiri. Yu ferstan? Ala sortu yu kan feni. Ini a wan, ini a tu, yu abi furu. Yu ferstan? Maar a Aisa watra, wi alamala sabi a de nanga bepaalde wiri. A no ala wiri yu e poti ini en. Yu e teki wan lo pisipisi wiri, dan yu e poti en. Èn a Aisa kan taigi yu kon go piki na so wan brumtyi tyari kon poti ini a watra gi mi tu. A de, omdat san ede, yu leki obiasama, toch? A no yu leki libisama, yu si no wan presi dan yu kon poti en gi wan konfo. A konfo aksi efu a law yu e law ini ede. A konfo aksi mi taigi yu tak' yu mus poti en so gi mi. Te mi sori yu na obia fu yu, dan obia sabi trutru fa a mus teki a watra. Ma san e pasa te dei disi, den ten disi, ini ala ten, kwakzalvers, sowan fu den ben wroko nanga wan obiasma of wan kwakzalver tu leki den, dan den e gebruik den sem wiri, den sem sani. Ma ini wan konfo abi en eigi fasi fa a e wasi. A kan taigi poti a watra disi, poti a tobo, of poti a prapri disi tapu wan stalasi gi mi, of poti en so, so, so. Of tyari en go ini so wan uku go wasi mi. Ma den sma e kon, e poti a tobo dyaso a mindri a prasi of pe, ala konfo e wasi dape. Ala sma san e kon dape e wasi a sem fasi. No? E gebruik a sem watra. No, a no e go so. A no e go so srefsrefi. Daarom, na a fodu watra, a e go tapu a gron. A tobo e go tapu a gron, a prapri e go tapu a gron. Na Aisa fodu a sem fasi. Èn dido dido, a presi krin, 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 krin mus krin. Want a no e, luku den gon konfo, efu yu go wasi taki yu o wasi na pe a doti doti, meters, meters mus krin. A waka pe a Aisa, a konfo, o waka go, a presi pe a bigin, fanafu a bigin mus krin. A mus krin, a no de nanga no wan doti tapu a gron. Efu a de doti doti, a konfo no e kon wasi. Te yu wasi, yu wasi yusrefi. Yu no wasi no wan konfo dape. Yu no wasi a fodu, yu no wasi a Aisa fodu. A yusrefi yu wasi, leki libisma. Leki libisma. Èn sonten, sonten efu yu poti dringi ini a Aisa, of a Aisa fodu, of a fodu watra, yu o kisi problem. A di den taki, den alamala o taigi yu fa yu mus du a sani disi. Brada sisa, disi ben de a program A Konfo na wi sani. Disi ben de a tori fu un kon na kaba fu a program A Konfo na wi sani. Bika un sa furu furu ten ini a pisi dati èn mi abi wantu piki san mi piki sma dape san den aksi mi wantu sani, san mi o piki den nownow den mensen. Mi e taki un grantangi èn a lespeki nanga sakafasi di un kon arki a program A Konfo na wi sani. Kon mi go start nanga den nen direct, mi no ben luku a ten mensen, maar ya, sorry, un kan go tyinso over, a no a trobi. Mimi, Bent, PK, odi, odi. Grantangi, grantangi, Dian Hiwot, odi, odi. Jim Lawrence, odi, odi. Johnny John dape in Arnhem, odi, odi. Florentine Bernstein, odi, odi. Judith Koko, odi, odi. Dape na Tata Kondre, efu mi sabi yu de na, mi fergiti a kondre, a foto pe yu de. Orlando Steinbach, dape na in België, odi, odi. Robbie Morgenster, odi, odi. John Held, odi, odi. Letitia Goring, odi, odi, gefeliciteerd. Godside Michelle, odi, odi. Nienke Selina Hoogdorp, odi, odi. Villa, odi, odi, dape na Tsana Kondre in Groot Paramaribo. Natasha Renfrem, odi, Remtem Center, odi, odi. Dankjewel. Fireman P, odi, odi. Willy Dozier, odi, odi. In Amsterdam. Dankjewel. August Favoris, odi, odi. Rachel Pinas Roye, odi, odi. Maureen Arnold, odi, odi. Mundo Wentje Giri dape na in Rotterdam, odi, odi, met Willy en kind, odi, odi. En Dulcie Hall, odi, odi. Vanuit Amsterdam, foto. Den man taki den kari en pori foto no. Odi, odi. Vette Royer, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi, lespeki grani. Leita Willems, odi, odi. Mellen van der Veer, moeder dape in Zwolle en vader, odi, odi, met Michel, odi, odi. Mellen van der Veer, odi, odi weer. Godside. En Melissa, Mel, Lisa, luister mee, odi, odi. Tris Seedorf, odi, odi, brada Gino, wat kan het zijn? Ik droom vaak van cijfers 3, 5 enzovoort, maar het kan bijvoorbeeld ook gaan om een bepaald aantal onbekende mensen. En ik droom ook over de tijd. Alvast bedankt. Yu dren abra cijfer 3, 5, enzovoort, enzovoort, enzovoort. Efu yu dren vaak nanga cijfers, hè. Sonten den konfo wani taigi yu wan sani. Ma den konfo no de krin. Den konfo e suku fu tyari yu go na wan bruya fasi. Bruya fasi ini a sen toch. Taki a kan taki den konfo ben sori yu wan sani, hè. Den ben sori yu wan sani. A no taki ini wan ten toch. Yu ben mus ben du wan sani. Èn den sori yu fa yu mus waka fu du a tori, hè. A sani san yu ben wani du èn yu aksi den. Èn den sori yu, ma yu no go kenki san den taigi yu. A dido dido yu e dren den nummer 3, 5 nanga a ten. Yu mus go luku toch, ini a ten, san nanga yu, san yu meki nanga den konfo, sortu pramisi yu meki èn san yu aksi den. Èn san yu meki fowtu, sortu fowtu yu meki, want yu meki wan fowtu. Yu meki wan fowtu, a dido dido den piki tapu a pisi sori, den sori den sani se. Bikasi yu meki wan fowtu. Èn a no wan leisi nomo yu meki a fowtu disi. Taki te den sori wan sani, den sori A, B, C, ma den e go du C, B, A. In plaats yu du san den taigi yu precies, yu e drai en. Go denki san mi taigi yu èn go luku baka na fesi san pasa. Orlando Fries, odi, odi. Freko Slager, odi, odi. Jayla Cordoba, odi, odi. Groetjes, dankjewel. Is het Auke Kolen, odi, odi. Eline Bruinhart, odi, odi, odi broer Kino. Ik kijk en luister ook, dankjewel. Mildred Meinas, odi, odi. Mani Samani, odi, odi. Yu si, san na wan gron, san na wan gron, wan gron, wan gron Aisa. Oh, wan gron Aisa. Wan gron Aisa, leki fa mi taki toch. Wan gron Aisa na wan Aisa san e waka samen nanga wan ingi. Yu ferstan? Èn, wakti. Wan gron Aisa, wan Aisa fodu, wan gron ingi. Efu yu luku a bun so, a no mus de wan gron Aisa. A mus de wan, Aisa fodu gron Aisa, gron. Yu bruya mi even. Wan gron Aisa toch. Te den e taki abra gron Aisa. Ini wan konfo, ini konfo san e waka tapu wan dagwe sefi, wi e taki wan gron konfo. Dan yu kan taki gewoon wan gron Aisa, na wan Aisa. Want a Aisa e waka tapu wan dagwe sneki. Yu ferstan? Èn leki fa mi e taki toch. Den man e kari konfo, e gi konfo ala sortu fasi. Na wan sani den man e bedoel. Ma den man e kari en wan tra fasi. Den man e taki wan gron Aisa. Trawan e taki wan nengre kondre apuku. Yu ferstan? Na wan apuku. Wan busi apuku. Na wan apuku. Yu ferstan? Ma na a fasi fa son sma e taki, na ini a taki fa sma, dan sonten sonten a e bruya yu leki libisama. Dan yu e aksi yusrefi taki, ei, san na konfo dati? Solanga a e go taki abra Aisa, fodu, apuku, dan kumanti yu abi gedeelte, yu abi tra fasi fu kumanti, wan kumanti yu abi dyaina, dyaini, yu abi a kaiman, yu abi a dyebri, yu abi a opete, yu abi a yaw. Èn so yu kan go doro. Ma den alamala e fadon ini wan kumanti. Bika san ede mi e taki kumanti, bika den e taki a kumanti tongo. Yu ferstan? Na leki na apuku, te yu kon tapu apuku, a wan tongo den e taki. Te yu kon tapu na a Luangu, na wan Luangu tongo de. Yu no abi feifi Luangu, yu abi wan Luangu. A Aisa tu, yu no abi, den man e kari Busi Aisa, Gron Aisa, dan den man e kari Oso, san den, Oso Aisa no, ala sortu fasi den man e taki. Ala sortu sani den man e taki. Want den man e kon nanga a sani taki, ya, a Oso Aisa na den slafu san ben tan ini a oso fu a master. Ala sortu pulaw don san den man e taki, hè? Soso law san den man e taki. Soso law. Yu ferstan? Anga soso sani san son libisma e kon anga sani, kon den kon taki den kwakzalvers. Toch, san wani meki libisma bruya, dan den man e kon anga pisi sani dati. Èn yu o prakseri taki, ei, no, na wan tra sani, na wan tra Aisa baka, mi mus du wan. Dan den man o taigi taki yu mus du wan heri tra sortu wroko baka, èn yu no kan du en leki fa a Gron Aisa e du, yu mus du en wan tra fasi. No, wan Aisa e tan Aisa, wan fasi yu e du ala sani fu wan Aisa. Oké. Romana Maisini, odi odi. Sandra Lapey, odi odi. Elze van Dam Rijssen, odi odi. Brianna Roya, odi odi. Welke konfo eet geen garnalen? Sonten, sonten, yu abi na Kromanti. Yu abi a Aisa. Yu ferstan? Èn moro furu tapu Bransisa. Den Kromanti toch, kon taki den Isri, toch, Isri konfo, leki Apuku, Aisa, èn meeste konfo, yu abi san san den no e nyan furu. Na agu, na sarasara, meeste fu en, a sarasara, meeste srefi a kwikwi, a krabu, den no wani nyan den sani dati. Solanga, luku no bra, luku no, bra, sisa toch. Solanga yu wani sabi san yu no kan nyan toch, yu mus si en gewoon taki, yu skin o piki yu taki, ei, a sani disi mi no mag nyan. A sani disi, ei, mi e firi taki te mi nyan a sani disi e psa. Dati wani taki, a wan konfo e taigi yu kba taki, ei, a sani disi mi no man tegen a sani disi. Dan yu na leki libisma, yu mus sabi taki yu no mus go aksi moro, yu mus sabi taki mi mus stop a pisi sani disi san mi e du. Efu yu e firi te yu nyan a sarasara, san, èn libisma toch, te a sarasara, yu nyan a sarasara. Son libisma ben zodanig taki, yu sabi fa a sarasara abi a sani san e mopo a den skin toch, den skin, ai, heri skin e opo anga a sani dati. Den meti, a buba, e drei, dan yu e si a sani e mopo na den skin. Dati a wan teken baka a sarasara, yu mus tapu nyan a sarasara. Èn a leisi e tyari a sani dati kon tu. Romana Masini, ik mag helemaal geen rijst eten, maar juist dat eet ik onophoudelijk en zelfs rauw. Zodra ik 's morgens wakker word, is er net een verslaving. Wat ben ik hier tegen gaan doen, meneer Gino? Wat kan ik tegen dat doen? No, dan yu mus stop nyan a leisi. Want efu a sani de so erg dati yu e kisi a neiging, dati wani taki yu abi wan sani dape san yu e feti nanga yusrefi. Yu e feti anga den konfo nanga yusrefi. Want a yorka nanga konfo e feti dape. Dan yu mus stop en. Yu no mus nyan a leisi. Yu mus taigi yusrefi taki no, mi no nyan a leisi. Yu meki wan mofo anga yusrefi. Want mi sabi taki a leisi sani, a tranga fu tapu. Ma yu mus abi wan wil. Yu mus abi wan wil, want son leisi yu mus luku na yusrefi taki son leisi, mi no sabi efu a e sanga yu, ma efu mi luku bun, taki son leisi, a yesi sonten, sonten yu bere e sweri, e sweri, e saka, e sweri, e saka, e sweri, e saka. Èn sonten, sonten te yu e go a toilet, son leisi yu no man go a toilet. Yu no man pupu. Dati wani taki, yu kan lon ini wan probleem taki, yu kan kisi wan sortu siki taki, a siki taki no man stop. Want dati a konfo e sori yu now taki a disi na wan verslaving. Ma na yu tyari a verslaving kon na yu tapu, want sinsi ini a bigin den konfo ben bari yu. Ma yu altijd ben abi a sani taki no, mi no man stop nyan aleisi, èn yu program yusrefi kba taki yu no stop. Dan yu mus feti en now. Èn san yu mus feti en, yu no bai aleisi poti srefsrefi ini oso. Yu no bai en. Mi no sabi a suma e tan, ma efu yu e tan nanga yusrefi, no bai alesi. Efu yu e tan, efu yu abi pikin, yu mus bori alesi pikin, bika pikin mus nyan alesi. Efu yu abi a man, a man nyan alesi. Ma yu now mus bori yu eigi patu. Want wan wil, a yu abi en. Yu e meki en, yu e broko en, dan yu mus broko en. Want na wan sani san yusrefi meki. Odi, odi, ini so, Wijnaldum, odi, odi. Sisi Mimi, odi, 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 bro, ben kies een Aisa voor de persoon of kies een Akomfo in opdracht van Anana. Wan Anana e gi a opdracht. Anana e gi a opdracht. Anana tata e gi a opdracht. Anana tata e gi a opdracht vanaf het geboorte. Of so, zodra a bere kon, zodra a bere o kon, Anana e poti ba in rij san a o gi yu. Je beschermer, fa den taki, je beschermer, je wachter en je begeleider. Fu yepi a yorka nanga yu. Ya, dati kon van Anana tata, èn a kon fu no wan presi, a Aisa bepaal niet. Wi Akomfo no e bepaal, na Anana tata e bepaal. Melvin Sero, odi, odi. Antje Purple Blue, peace. Bedankt. Virginia Loswijk, odi, odi. En is een Akomfo vanaf je geboorte bij je? Ja, zeker. Of op een later moment. Nou, iemand en kan een Akomfo eventueel in opdracht van Anana iemand verlaten omdat die Aisi blijft slapen, dus geen teri geeft. Zodra Anana tata gi yu wan konfo, èn a e teki en baka fu yu. No, èn a e gwe. A e tan nanga yu. Te yu no wani du, a konfo e skoifi, ma a de nanga yu. Te a firi a e kon taki nanga yu, te a firi a e du san a wani, ma a e skoifi efu yu tranga yesi. Èn a e gwe, èn a e libi yu noiti. Efu yu abi wan sweri, efu yu abi wan famiri sweri, of yu go teki wan sweri gi yusrefi, dan sonten, sonten, ma toch, na sweri no e gwe. Ma efu a sweri na wan sweri san, efu yu no go teki en, efu yu go teki en, a no o gwe libi yusrefi. Efu famiri go teki en, dan a de na yu, dan yu no wani arki, o strafu yu. O strafu yu, solanga yu no du, o strafu yu. A no o gwe. Tenzij a strafu yu zodanig, of tenzij yu kon malingri, of tenzij a no man gebruiki yu moro, dan a o gwe. Ma no, konfo no e waka gwe. No, nee, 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 helemaal niet. Albert Pinas, odi, odi. Sonja Boerstam, odi, odi. Merlin, Pauline, Polian of Pauline, odi, odi. Lucien Black, Kumati, Atani, odi, odi. From London, odi, odi. Willy Duscher, odi, odi. Dankjewel, Albert Pina, bra, Gino, de laatste tijd doe ik maar wanneer ik wakker ben, vergeet ik alles. Is er misschien wat? Zeker, want efu yu dringi èn yu fergiti ala sani, na leki wan tori san mi mus behandel, san wan bra ben taki, efu yu e dringi, dan yu e fergiti yu dringi, toch? Sonten, sonten, a kan, wan oorzaak kan de taki, sonten, sonten, yu no e sribi genoeg, yu weri. Dan efu yu no e sribi genoeg, te a dringi kon, yu o lasi en, want yu ede furu, yu ede no de na rustu. Ma sonten, sonten toch, den konfo kan de, a e tyari boskopu gi yu, ma yu no e du noti nanga den boskopu. Noti yu no e du den. Èn sonten den konfo taigi yu wan boskopu fu du wan sani, ma yu no du noti nanga en. Dan den o tyari boskopu kon gi yu, ma den o meki yu si, ma den o meki yu fergiti. San yu kan du toch, brada, o brada? Teki palm, pardon mensen, teki palm, trowe tapu yu kunsu, dan yu taki kunsu dri leisi, taki, ala dri leisi taki: San mi o si dadelijk mus tan mi ede te mi wiki, èn mi mus man membre ala sani. San wi o seni mi go si dadelijk, èn meki mi si nanga mi ai, èn yere nanga mi yesi. Te mi wiki, a mus tan mi ede. Dati yu abi fu du. Hey, Marlin Poliano. Goedenavond uit Frankrijk. Odi, odi, Ricardo Baumgart. Odi, odi, Ricardo Baumgart. Als je die zwarte bier drink, zoals je had verteld? Is het met sigaar, as of hout, as of, maakt het niet uit. Luku toch. Te yu e smoko a sigara nanga a, fa den, a blaka biri. A blaka biri kan de fu iniwan konfo. A kan de fu a Aisa, a kan de fu a fodu, a kan de fu a Apuku. Yu ferstan? A kan de fu a Apuku. Èn efu yu e smoko a dringi toch, moro furu na den konfo san e dringi en, o waka kon dringi en. Efu a Aisa no man en, Aisa no o kon toch. Efu a Luwangu no man en, a no o kon toch. Efu a Aisa fodu no man en, a no o kon toch. Dan suma o waka dringi en? Na Apuku, ofu a Kromanti, ofu suma e dringi en, o waka kon. San taigi san a wani. Yu ferstan? Ma efu a Aisa de aanwezig, Aisa wani meki yu dringi, Aisa no meki yu smoko a sigara toch. Yu sabi, yu no mu leti a sigara. A no taki yu sabi. A sigara no kon ini yu ede. Yu ferstan? A so. Oh, oké, oké, oké. Willy Duizend, tangi, tangi. Poti foto na Rotterdam dan. Oké, oké, oké. Amsterdam is Damsko. Oké, bedankt, bedankt. Thank you fu a pisi tori dati. Bernice. Is het Edman, odi, odi. Lucien Black, Kromanti. Watra wenu, a sneki na busi tu. No, a watra wenu na a watra konfo toch, na a fodu. Na a wetiwan toch, nanga a redi ai. Dati na a libawan. A libawan, dati a e tan a liba. A watra wenu. Na so. Robbie Morgenstern, brada, yu no fergiti mi, nee toch, nee toch, nee, mi no fergiti, mi no fergiti. Leki fa mi taki toch, brada toch, Robbie. Mi telefon gi wan problem, kande, ben nanga wan heri wiki, heri wiki. Nanga wan tu dei. Tide of esde neti, mi lusu en, mi kenki a telefon tapu wan tra telefon, èn dati mi e gebruik now, ma dati abi wan pikin problem ete tu. Ma mi de bun, mi o wroko taki tamara mi no luku no wan sani tide, a faya tumsi. Mi no luku neks tide, tamara mi o bigin, mamanten mi abi wan afspraak. Ma vanaf mi bari a afspraak dan mi o luku ini ala den missed call nanga den message san un seni kon gi mi, dan mi o piki un tamara. Ya, so mi hoop dati no wan fu den sani san, efu un si dati mi no piki un tamara dinsdag, woensdag, un seni den bericht baka over gi mi, want san e psa, mi no ben backup den sani tapu WhatsApp, dan sonten wantu sani mi kon lasi. Hopelijk mi abi furu ete, maar efu yu si mi no piki tapu yu antwoord te nanga woensdag, seni en baka kon gi mi. Ya mensen, a bun. Ajuba Tanaso, odi odi. Olivia Ivans, odi odi. Sasa, odi odi. Meneer Vient, na Titi e piki te yu e seki ede. Zeker, ya, 100%. Titi e piki baka. A sa de, a sa de. Sa de. No, te Titi e du so, dat betekent na ya. Yu ferstan, a sa de, yu ferstan, na ya a e piki. Sonten, sonten, sen san de mi bari, hei, dan saka, ma na mi no sabi sortu konfo a piki mi. Winsi mi bigin fu sori mi krin, ma mi no si san na dati. Oké, san yu abi fu topu, de brada topu. Efu a sani dati yu e du topu, dan yu mus aksi en efu a kromanti, efu a sani de mi taigi en meki a piki so. Efu a so, dan efu a de so a mus piki so, efu a no so a mus piki so. Dan yu e kari den konfo san yu prakseri, dan efu a e kon de basi, hei, dan a no e du noti, dan a e saka gwe baka, dan a wan moeilijk sani ape, ma dan yu e aksi en. Taki, bon, aksi, yu e taki, baya lespeki grani, anga lespeki anga sakafasi. Mi e begi nana tata, mi e begi ala den konfo san lontu fu mama sei, papa sei, te na den wan sa go a sabana. Baya konfo, yu e kon, yu e du so, ma mi no sabi suma na yu. Ma mi e aksi nanga lespeki fasi. Èn mi e aksi tu, no kori mi. Bikasi efu yu kori mi, dan yu e kori yusrefi. Yu e lei yusrefi, bikasi mi na yu, yu na mi. Èn efu yu e lei gi asi, yu e lei gi pikin, a no wan bun sani. Dan mi no wani meki yu kon kori mi ini ala fasi. De krin, mi no abi syen, mi no abi noti. Efu yu de so, mi no abi trobi. Solanga yu de na mi, èn yu taigi mi trutru suma na yu, dan mi e teki dati. Ma efu yu kon kori mi, dan mi nanga yu abi bigi trobi. Èn efu yu e kori mi, dan mi no wani leki asi. Mi no wani yu leki konfo. Mi no wani leki mi papa, mi beschermer. No, dan yu kan gwe. Yu no mus kori mi, yu no mus lei gi mi. Efu a de so te yu aksi mi èn yu mus de krin, dan yu mus piki mi na a fasi fa mi sori. Kaba, dan yu e luku san na en. Yere, a so. Piki mi baka efu a waka, a no tide. Topu wan tra sani, yere. Nani sama eti, ma mi mag nyan burger in de plaats van rijst. Bongru. No, no, no. Te yu e tapu nyan alisi, na puur, yu no mus nyan, yu no, fa den taki en. Yu no mus so, fa den taki en. Yu no mus teki wan tra sani ini en. Yu no nyan no wan fu den sani dati. Tapu nyan alisi compleet uit. Nyan tra sani. No nyan burger, fa yu e kari en. No. Èn a konfo te yu tu. Taki no, yu no mus nyan dati tu. Sasa, stoppen met rijst in echt even 2 weken doorzetten. Koop al vruchten, burger na een rijstje, zal je merken dat je het niet gaat missen en je between gaat voelen, beter gaat voelen. Zeker, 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 zeker. Froktu, switi tata, bana, saba, en spaghetti, bami. Yu e moksi nanga gruntu, dan yu e nyan, yu e meki farasi, ala sortu sani. Ala sortu fasi yu kan sani. Furu sani de fu nyan, dan alesi. Alesi na wan switi sani. Mi no man keri en fu bijna 25 jaar, of san 25 jaar, yu ferstan. Ricardo Baumgart, banga yu no man taki nownow de, omdat mi de tan now ini a program fu a konfo na wi sani, ya. A so. Ya, na so a sani de, omdat yu mus denki san yu e du nanga yusrefi. Efu a wil fu yu de so tranga toch, dati yu stapu. Yu sabi o tranga yu o de leki libisama, leki konfo. Èn sonten, sonten, yu o si a makti san den konfo abi, san den kan du. Ma solanga yu no man control yusrefi, yu no man abi vertrouwen ini yusrefi, èn taki yu kan du san yu wani du, èn yu kan broko èn meki san yu wani. Èn dape den konfo e si taki, èn kan meki taki yu nanga den kon wan esesi. Yu ferstan? A bun. Justina Pinas, odi, odi. Goedemorgen, kan a konfo ook problemen aan de knieën en benen? Zeker, a fodu e du dati. Fodu na, a fodu, kon taki a master fu tyari den sani dati, na wan kiri fodu. A gewoon fodu no du a sani dati. Ma a kiri fodu, master. Yu master manipuleer siki, a kiri fodu na master fu dati. Bere, zwangerschap, verliezen. No kisi pikin, master kiri fodu. Hoge bloed, suiker, baka-ati, ede-ati. Master. Ya, master. Futu sweri, bere bigi. Master ini en. Ya. Romano, Suriname, Suriname. Odi, odi, manikino. Romano in Suriname. Odi, odi, Ricardo Baumgart. No, yu no abi a sani dati. Ricardo Baumgart, yu no abi den sani dati, yu no abi bron udu Aisa, yu no abi sigar Aisa, yu abi wan nomo Aisa. Brada Ricardo, Ricardo, yu bel mi net, mi no man piki tide, bel mi tamara, ini a neti yuru. No ini a deiten, because ini a deiten mi o de bezig, yu ten yere. Bel mi ini a neti yuru, dan mi nanga yu kan kruderi even, ya. Is Sasa, grantangi, graag gedaan. Maraya John, is het John of John? Fa yu e taki en, mi no man, is DJON, is, mi o taki John. Oké, a no John, ma John. Oké. Odi, odi. En dan hebben we Fifi Banku, odi, odi. Maraya John, ik droomde dat ik onder een boom lag. Die boom was heel mooi om te zien, soortgelijk als die Trava-boom van Suriname. Ik droomde dat ik onder een boom lag. Die boom was heel mooi. Nou, efu yu droom dati yu de ondro wan bon, hè? Maar a presi pe yu de, yu no man herken. Want yu wani herken pe yu de. Maar efu yu no man herken, maar yu de ondro wan bon, dat heeft eigenlijk niets te betekenen, omdat a dren no abi noti ini en, a e sori gewoon yu e du ondro wan bon. Pe yu de, san yu e du ondro a bon. Yu ferstan? Èn san yu de, èn fa yu waka go doro dape. Suma tyari yu go dape. A pisi tori dati no de ini a pisi tori fu yu, ya. Mag je ook geen kous eten? Is dat rijst? No, mi no sabi san na kous. Ik weet niet wat kous is. Mi no sabi san na kous. Ala sani san e luku leki aleisi, yu no mus nyan. Kon poti en so. Desi Hall. Brada Gino, ook geen kous in plaats van rijst. Van kwinsa weet ik wel. Hiervan word ik doodziek. Overgeven en dergelijke. Tuurlijk. Yu si, a sisa disi piki a antwoord san yu wani sabi, Bernice Edman, oké? Ya, is couscous, ya, yu no mus nyan couscous. Ya, ya. Ma yu si, Bernice Edman, yu si, Desi piki yu ini a pisi tori dati. Efu a nyan dati. Bra Ricardo, seni a boskopu gi mi gewoon ini WhatsApp gi mi, yere? San yu aksi mi. Yere? Want efu mi go baka tapu san yu aksi mi, kon luku even, ya. Ricardo, je hebt hout als bron udu eisen. Mi no ferstan san yu aksi mi dya. Je hebt hout als bron udu eisen. En sigaar als bron udu. Mi no ferstan san yu e taki. Seni gi mi wan sani, brada Ricardo. Yere? Wan app. Dan mi o piki later tapu a pisi tori dati, ya. A bun. Mensen, disi ben de a program Akomfo. Dan winsi sani mi e taki un alamala grantangi ini a nen fu Tata Obia. Obia, Gado fu Gado, Konfo fu Konfo. Kabra fu Kabra, Profeti fu Profeti. Mi e taki un grantangi fu un teki a ten, mi e taki un konfo grantangi di un teki a ten kon arki a program Akomfo. Na winsi sani tide tapu a sonde bakana disi. Èn mi e gi un grani nanga lespeki te na den wan sa go a sabana fu unu. Dati un teki a ten fu kon arki a program na Akomfo. Na winsi sani, ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient. Kantasi obia, Titi na a obia nen. En mensen, vandaag is, als ik mag weten, kon luku san a sani so taigi mi even, 23 juni 2024, zondag, ini a faya, son faya deiti de dya ini New Jersey. Mensen, mi e bari un wan switi odi, èn un teki a sonde, un teki a neti, un teki a bakana, un teki a mamanten pe un de. Odi, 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 odi.